Azul fell-awen, ssarameɣ bxir akk tettilim. Akken twalam ass-agi, ad nesselmed isekkilen di tmaziɣt. Ad nezwir deg usekkil amezwaru. Umi qqaren A s teqbaylit, A s taɛrabt, et A s lefransi. Dagi nesɛa ba akked va. Ba d amezwaru, va d wis sin. Acku va ulac-it di tmaziɣt. Dagi nesɛa ca, ca, da akked ḍa. Da d aḥafi, ḍa yesɛa taneqqiḍt iwesser. Ilem, e, a s ḍemma s taɛrabt. Fa, fa s trumit, f s trumit, fa s taɛrabt. Nesɛa qa. Ulac di trumit, d acu yella di taɛrabt d qa. Ka neɣ ka. Yella ka yessed, yella ka ur yessid ara. Nesɛa la. Nesɛa ma. Nesɛa na, n s trumit neɣ s taɛrabt. Nesɛa ja, d J en français, d ja s taɛrabt. Nesɛa ha akked ḥa. Ḥa yesɛa taneqqiḍt s wadda. Ha ur yesɛi ara. Nesɛa i, d i s trumit, d i s taɛrabt. Nesɛa ja, nesɛa ǧa. Ja d ǧa. Ǧa yesɛa akafu, ja ur yesɛi ara. Ma d asekkilen nniyaḍ, ad ten-nwali deg uḥric wis sin. Ttiɛad ar uḥric wis sin. Ar timlilit deg lehna.